adowe dak sitong jil potuman lasinile tum pini ladak di fu press club along la press ajir potuman ke hang alam thege la phelo janil tum nagorik sureksha mon sahin pen ke thek damlong itu adima klong dampen ke thek damlong la pen nilitum kachini la pen nilitum long lu gitu documents gitu ateng pensi nilitum karbiang long arada phat je ajhak alam nilitum kapachini kangtung ining khang do lasi pini nang litum phanang ga hang lo lasi ke cheng sialam the bang la phelo je apor pen apor mate ahut pen ahut sorkar atum government rat kacharia government atum bang kar jasemet pen kar banglo autonomous council atum kadningji mande ran long ke than pondo nitum kar banglong long kaching thur ammo mande development claim pon ulu ba claim pon bom lang claim pon ulo claim pamelu pusi lason ahut pen ahut paper media tame theklong ba mai meeting long kame ningji sarkar katum kachari atum lasila da ka bang ni tum pini nagorik sureksha mon sahin ben ke than ka pachini kang tung bang ala phelo je Kar Banglong ajila hini East Kar Banglong West Kar Banglong mane Kar Banglong pen West Kar Banglong lahini long a development awe pin pulen nilitum pini kan ningji la puson bang ke kali setame nilitum kachinia tengpen nang litum radatum pangbar dam ignoi je ko an nalitum kaching thur dam nangji hala so teng ching thur dam ma ching thur dam de ma mande hala so teng alatum akam chiklem pe mi ma chiklem pe mi ma lake rat tum si inside po asi ke chengsi la phelo je da Kar Banglong long transfer sector a department do khangja stame la song bong piniar ni bangke jasmet pet pen nilitum sericulture a department si ke wan la so pu thaksi nilitum na tum phan ka pachini ji ning hang lasi la puhelo je Kar Banglong autonomous council kachari pon ko ansi development akam ke claim pon ma kaching thura wai sar ke claim pon ma mande rat atum amen anong pen a sakuri ke claim atum la pen latum anong nam ka chuen la pen dak atangka nang ke le rara phan ke claim pinai atangka la ha tangka pen ku pc ke claim ma ko ansi ke chun ma la sol mu che thana na lasi sericulture department ke ningkani si la ke SOPD pulo ningkani si nang ke le kuti troxy an nang le ningkan isi pen kuti troxy an nang ke le do lasi ke damtang non kacharia sarkar sitame ningkan pho judvet lo kuti troxy lote la ilitum hisab denna lake kom se kom kuti thongkep bak an sosia tangka ke nang le lo la pen pininga bang non ilitum suliwoi hud bang an ke kuti nar kep pining bang ke kuti nar kep ra lak recap non nang ke le non kam ke klem jk la si la suat tangka ateng pen ko son silatum asai akam ang deng chiklem lo la bang tum chethan sina non nilitum nang litum phan rada phan ka pachini ji abang ke je nilitum ke thek dam long nilitum ka chini alam si nang ke than chon asiko ana hok ma rad leng saik no lasi la na tangka ningkan si kuti throk sinang le pen la pen dak I stop la an do pen ko pisi ke klem lo nilitum branch ahumri dam lo hala so branch long ke branch a manager pudoji assistant manager doji ek opinias tukidar doji la puson si hadak kachuklem dunatum do lasi non ke apranga sonra non ke hala masterul pugavelo kadduguita regular ang selo adorma halatum asai anong nam ta theta nang selo lapen nilitum hisab frui lo branch Kar Banglong and West Kar Banglong hini pangrum pet pen long phoke bak doji branch office tasi hala so branch office along nitum kahumri dam ke thek dam long ka chini ana bangke la phelo munit kawe si ke ong lo hada haso branch along debar office kawe pakam kailo office si awelo aben ilong office do la daga bangke nilitum ki tin nam ke dake office asor chi uthai pon elo pusinil tu ngama thalo athe ahem tar lab lo ajat tavelo lake lukhijan lo lake nilitum a video recording do a photo do mona tum hanang piji lukhijan ladake amunit ka staff ka loke office tar lab lavelo lake ta sinilitum ki tin bangke dake ing ton tu elo bon la so adim ke alonga plexi ke pon lo kusi nilitum ka chini dang sitame api humri lo angsong office along nam lo
alang le tum nang than nun ke kali do ai staff do bang free phone non tak lem voi lang pu ama sini le tum pulo ko piao peace lom de amun nit ka ve chot kali a hem ta ve pilu ko son lo da kam ka sulai ke rat alle ga phia lam lo rat atum sitame au a hem ta ve de lo la son thak thak si ni le tum prai adim dam lo hidipi ta dam lo hidipi ta ke do ke thak adim ta ve lo thang ta ve lo in kia so jon yon thom bi kok a hem chair so la puson si ke do sai de lasi la ana tangka nangele acheklo jon ting anong nam gipi rat aphansi ka peklem ji aphansi sakuri gipi lo la tum phan anong nam voreng awar sai gipi lo tangte pini voreng awar sai gipi pen ilitum rat kiduk kela ka rat bakar beng longa rat dong si la dak pen thang alle along le awar sai ave pulo tangte nilitum ki puji ke hala so dim office ke kim la so department ke do ko pilo le ke do langai la ke rat nang than alang tum le pechana je ko pilo le ke do langai सरकार तुम जो का सरकार न अलांग तुम अनिंग के हाँ मोनी फान असाकुरी का चिपी चौजिया फान पुलो तंग थे हल राग आ डिपार्टमेंट नीले तुम रात अफान के अनोंग नंग एंड रिदोय नंग तुम चिपी नोय हेम चिपी हुमो अदोरमा पी बमोय नीले तुम अफान अनोंग पेन के अनोंग नाम पेन के नंग तुम दाग सोलाय के नोय असी नीले तुम लासी की पुकांग तुम लो जे लोंग फोके बलोंग को नत मा kangkir nang yadim an ke ingkir lamoy pakom hek ngoy la dagabang nang litum sericulture department tum chelang paminoy rat phanta ali kiwang karbat nang claim pinoy athe lahaya tangka ke wang development tangka dat kali hala dormha ta rat tangka lo rat phan claim pi pubusi voreng awar sai nang ki pilo nang litum phan la pen voreng ki pilo nang nilitum nang litum api so chelana noy po phan sakuri ki pikali rat phan langoy la pen nang li hem rit achelang long le det popot asi nong nam aman ki pisi adorma ki pilo rat ajoinesi pulo tang te pini rat jong silutum al lewe pulo te nang li pekalo dak dunia kam do ge dak fi dangoy along le dak bia kama lewe lo contractor tum phan al le ga pedoi contractor tum phan awar sai ki pi chot phan mangke hala dak building ki mangnelo nilitum komane sakuri ke choklem sericulture along sericulture contractor against kali nilitum against kali hala so hem long ajak input chora hada claim pame noy contractor tun hada claim nam pakat noy nilitum contractor against takali pen sakuri claim against takali nalitum pakom hegra hala dak pe claim pame noy rada phana service papi pame noy training pi pame noy nilitum dak kidu arata tumta ali nang long to apen jasemet pet pen la sericulture department inki ka pangre jasemet pet ke inki ka pangreng lo pulo tangte hakku benda ilitum kar biakai ke inki pangreng lagi asi non nang litum jong si asabak awar sai picture lo pelotang te halaso a hembang atum a hempi a hemtun atum ta nang reng dun po asi nang litum halaso polisi si ke claim nai nang litum la contractor phan a hempi kim long po sakuri pilong po po polisi bangga ni litum nang cekroen de nagorik surik samos ke nang cekroen de tapi sakuri ki pi against tani tum gali pino laban itum alama we lapen building da kimoy sitame ali rara pan pinoy tasi nilitum pinidak nang litum hoy pen nilitum sarkar pan ke hanging la phelo department pan da ke hanging la phelo sericulture officer tumhan prabjin pen lai office che bon noy nat kam wangwe pinadi office che bonang po lapen ajak claim chora claim paminoy lalo lapen hini mo nili ako isi rat pan than pachining tu je ilitum along ke karbeng long ke longli phelang adang thitan adim ilitum kaduk weta chinilo pulo tangte kopi posi la isi development niltum karbeng long arar phan claim piolo pu kaninje bo mahut sericulture department atum ba phan la tum han kang thur ponjia bang claim klesi along le phelang ta chi thuet la kopi aposi la son ke claim lo sarkar tum karbeng long thomas council atum ra phan pachini tha karbeng long ra phan pachini tha ni tum da chini la je la so hem ki kimia dim along aprek ave der luma bachi thete chitang te der luma la puson ahomo sa tong nang kili luma asi sericulture along le det kali kaprek a department along le tame la tum sarkar atum kithi da dolo ratum kithi da dolo lasi sarkar tum la development claim po pula puchot luma hala so adim lang du nang ne luma long le phelang jitu rada phan ka pe claim ni phansi office ki claim haso office T2 along le phelang T2 la ko ansi ke chok lima la ke rat teng sai noi la pen department ta la ke langoy kar benglo thomas council ta la ke in chap nang po
tasi lahai asai ta nilitum ke cedon nunde department along le thiat la ta nilitum cedon nunde lapen kalili kalang amunit ne pen mesen ba amuk pu pen pumane phan kuatar pedo tha pedo flu lata nilitum cedon nunde la bangke kaddu ya department nasi pulo department atum celong wet nang po non ke akape department ta ha kumania department nasi cerai pi deji tasi lahai nilitum ka chi ne potahai tasi nang le tum le la authority tum le dang than pa chi ne tasi la long le ki chitap ta la bangke chok chelo tasi jasme pen sericulture ke la ningkan si kuti troksi pining non nang kele kuti na ke la bang ra phan claim pi payment nang po la pen office bang ingkir lap nang po la bang ni le tumang no kaning ji chot bukan lam kali ni le tum kitok jir bename ko nat ma ki pinai ang deng asaya ni tum pidami la pen la ke ni tum chisong ko lage arona teng ni chisong ko pene chu bhong char bu kali arona teng ni song po la pen ra phan pachini than jir hoi ko pi posi office khuli ra lo na tum office pi posi khuli ra lo dak rat ali vele la lo asi don mare tum ile tum isi bangke ekopai ge melo aningkan wang pen pining tangka council long nang kele aphai ong chat asi ong chat lo central sponsored state sponsored pining do asi total ke ile tum Karbiang long autonomous council long SOPD atangka nang kele ke pining ke 445 crores lake SOPD lo 445 crores lapen state central share pu kaddu kawi pangrum pet pen ke 795 crores 700 crores round figure ke pining non nang kele non la 23 financial year na tangka nang kele lasi lahalo nilitum Karbiang lo rat thanta kapachini gang tum janang letum rat ta ing chaping boy development ko ansi ke klema pini isi yang tek nang pat klang lo la penitum apor hut kaprek a departments tamen nilitum wangji nilitum nang chak lo nilitum wangji lage sericulture phanle ko pini ke lang slet wo man ningji rat la pu kam gali nilitum kaprek a department pensitame alam pensame nilitum kachini nagorik sureksha mons ahin pen kachini ke thek dam long ahar munang letum phana pe klangji ngapen hadak ko ansi ke chok lima la bangke rat ing chamoy la pen ke thekere a rat atumta pang chabluna la hello nilitum pini dak press nang tuma thengnu ki wang nang kok alam theke la hello Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.